Lero isa kurigiri Kenya. Amanganaro. Kero mondo tebanga. Asibaru uchubura ibura aruboronge. Umwana kurugusi. Okorukungaki. Okorukungaki. Ba minto ya ikirenga ki. Kero monto ibuiregesa kukio mugusi. Tutu aru musimamo. Umwana uyo ito mbatebi ubishia korona serikali. Mwaka 2023 akaruani wese gia nkongu abagusiba ganchitera bawantenga machoguisa ko batote nanegesa ukyo mugusi utapata rahana. Umwana mintoko ngakero koreranga machoguiwe kwa balia no mongwano igwatira ngo itwa kagenda asari ngo matebinga afatali ndo nonega asira kini togo kuno mwana uyo toro agateberangiria baka bana matebia ire ngora rende tu amatebeti ngarangiria baka una tebete tukamatebia ngakingochere nyasa ichia chinga kichia ngo ikachi engaki ayebana tegeti engaki tegeti onye ntasimama buno mwana bo mugushika nganja bete bobe abantu ba minto twegererega kugeito tutuara masikani obwanchani bori batebira sepipiria ntoko botuara nya toko gendere obochingo botoroche okonyora abana nainde baitoga abandi gose nabo bateteri matewa nainde rero nainde no bari nainde babo teteria umugaka matiani mubaroche bon mubaroche nainde nga ekero yo mago suka bataka ko bwatuko ko bataka kutuira ni maga ntuanje tuira ni maga unegesaku abantu bamintu banyanshongo nimba ntete ingakina abega asiganya nshongo nimanyete mweshimiwa na kwete milioni 10 none mbiria abashimiwa banyamira mbamanyete machwagenda mboka ali ku wait ebintu ngeri atigete nchere kerarenge minister mwaka 2009 umwana mintu matiyangi akabwate gaikia segete machobuna abisio le terende abashimwa manyete ngagenda ku wait tukareta 1.9 billion chikwa gachechi skuru cyanyamira ababegu bari barali banatete basa yabosa bari timu area bakonya komnyoka naende bagochanga bagataka ngakanga machuna ndi chi contract gaba basaliye gasinga batenga ebibera bikunale te kwerende tindi gokora mbuya na akora takosembobe abana baito kumuranche abana baito mwesimi wanonyorete mwana yo mukwandeterete urenge namba iso tukangate nyorete gasi ya nyorete ngagenda se president ngaki akanyore gasi oyo onde kuruganya nshongo nera akanyorega rero naende balia nabunaende bakurwani mugusiba ire netiri tumugo chararia bali macho wakonya umwesimi wanu musaidi abana bali baito batatu kumuranche bali macho warwanirete chisiyo isato kuruganya nshongo kuruganya mira moinyore macho utabasa bitikende leta kusaba kende lakini korama sikani umugusima koregasi imocha kurwani umugusi unando tumwetana ni kurwa kerenyo kurunyamaiya abande ga bakurwani umugusi ndutaka abana baitu twakonye nande baturwani rero macho unate yibintu biru byonse twatebeto bashimi wambiro urigereria Public Service Commission ase tutanya kumacho umugusi asabantu bakurikwa kere commission ya ruwa juisi nyabuti abande baruro ondete yokobe alionse tu abegete tayo egento kero nabantu bono bateberete bitina abana bali bacha nekibesa banya batotebye bintu bitayo ogende none university ya Nyamira na tebete nga tuabekire milioni 500 nende na jiroja hijiale kiabonyo bono era ya mogote unero story tumogote bunga ya chire lakini besa none ntururu pado ebintu byaba gushina intu n'abakenya tole naende kulutore banga boronge na intwe toebwa area ito naende kumuranche tusabiro mwana matiyangi onye na atene tenere kindene serikali kono tingo tenere kamiri mu wanja kero mugusiate nenere oyo bwata mani ngayo mugusi tutenunu mwana ito naende sabali mbere nyasaba seni Biamana sana. Na arure rwa musini. 1050. Ni chama garaye chigaiga 1010. Asante sana.
Wana mtobata wagura baito aspirants. Na kani kuna father. Mbona teko ba introduce ya Marieta. Father mtabiri boyo. Lakini sama si. Abantu baminto. Eba election nere ga nyansionko. Eso okore robo ene. Nini kwa ni mno mwana ino montolenka. Ama tukabo tambe kere ba election yo kore kana mune kwaga. Taki gintu ke kore tabantu bonsi bito cheko jaga to cheko bol chikore chebo ba MCA. Ege ko vera numwe kabanyene mu mayita bana baino. Ina mokuligiriga nga kato choroyo ustubwa tisioyo and so on. Lakini ba election yeye mba ele kelio boene igego tumeka kongita moigwete ba election yeye igego ene tego tumeka kongita enda mwamu ne libero ne bitina byo bogambye bobolense ngabago chapaka ga ankake sona buone ke sona baje konda torobo so kuororo elinde bachako te bien sengimanga matiangitanji na bantu bamwabo imna motana como bekera chikura imbange teko chora no monto lia kubwatisia igono ena baiko bakani gumo wasa como bwatisi kendigens Abaheshimiwa baitu bara Mheshimiwa Mugako Ito Sam Ongeri Abakristo bonsi tumusifu Yesu Kristo mirere na mirere Father amo komanene tuachirase kanisa iturero ya Nyansiongo naende karuna some gitabu kia yo manene bono mambia na some gitabu kia Mathayo 22:30 kogendera mpaka 40 aboro kiboyo makaburi nga richi kuri nene tubwenete kubwati naende kumayibune mwanya bantu ndiririeri Yesu akabatabinga mwancho manene ne chinguru chiao chions nenkoro yao yons nebirangari byao byons eriya kabira akabatabinga mwanchene ubwanche amato yao buna buyanchete aba gushiba mintumba tebi gente akemoge tobolete gushia ngakiyale ko babuya tuanta nentwe abaheshimiwa baitu bara Mheshimiwa Mugako Ito Sam Ongeri Abakristo bonsi tumusifu Yesu Kristo mirere na mirere Father amo komanene tuachirase kanisa iturero ya Nyansiongo naende karuna some gitabu kia yo manene bono mambia na some gitabu kia Mathayo 22:30 kogendera mpaka 40 aboro kiboyo makaburi nga richi kuri nene tubwenete kubwati naende kumayibune mwanya bantu ndiririeri Yesu akabatabinga mwancho manene ne chinguru chiao chions nenkoro yao yons nebirangari byao byons eriya kabira akabatabinga mwanchene